Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Royal Greenlandip Ruslandimik niueqateqarnini tamaasa unitsippai. Piginnittut tassalu Namminersorlutik Oqartussat kaammattuinerisigut taama pisoqartoq Royal Greenlandimi pisortaaneq Michael Thinghus Sermitsiaq.AG-mut paasissutissiivoq. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiinut kaammattuuteqarsimaneq Naalakkersuisut siulittaasuata uppernarsarpaa. Ukrainep illoqarfiit pingaarnersaanni Kievimi qaartartunik eqqaassisoqarpoq. Ruslandip Ukrainemik saassussinera maannalu sorsuttoqarnera Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiutit pingaarnersaannut tassa aalisarnermut kinguneqartussanngorpoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat Royal Greenland Ruslandimut niueqateqarnertik unitsippaat. Piginnittugut aalajangerput Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat tamarmik taamalu aamma Royal Greenlandip Ruslandimik niueqateqarnertik unitsikkallassagaat. Taama Michael Thinghus Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiisa Ruslandimik niueqateqannginnissaannik kaammattuineq Naalakkersuisut siulittaasuata nunanullu allanut naalakkersuisuusup Múte Bourup Egedep ima oqaasertalerpaa. Kaammattuuteqarpugut suliffeqarfiutitsinnut, takusinnaagatsigu ilaatigut suliffeqarfissuit ilaat avammut niuertorput, assersuutigalugu Royal Greenland toqqaannaq massakkut niueruteqarnermini aamma unikaallatsitsigallartoq Ruslandimik. Taamaammallu aamma pissutsit massakkutut ineriartorneranni attaveqateqarnerit Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit imaluunniit nunatta ingerlatseqatigiiffiutaaninngaanniit, tassa Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaaninngaanniit killissaaniitinneqarallassasoq. Ruslandimut nunatsinniit aalisakkanik raajanillu niuerneq annertuumik iluanaaruteqarfiusarpoq. Sulisitsisut kattuffianniit ilaasortaasut qanoq annertutigisumik tunisassiortarnerat misissorsimavaat. Det, vi har regnet ud i 2021, er 2021-mi 580 millioner koruunit missaannik nalilinnik Ruslandimut avammut niuerutigineqartut kisitsinitsinni paasivarput. Ruslandimullu taama annertutigisumik siorna tunisisimaneq Polar Seafoodimi siulersuisut siulittaasuata Henrik Lethip immikkuullarissuunerarpaa. Coronavirusimit tuniluunnera pissutaalluni Kinamut tunisisinnaaneq mattunneqaraluarmat Ruslandimiit Kalaallit Nunaanniit raajanik amerlanerusunik pisisoqarmat. Kalaallit Nunaata raajanik saarullinnik qaleralinnik aalisakkanillu allanik avammut niuernerat tamakkiisoq siorna 4,4 milliardit koruuniuvoq. Ruslandimik niueqateqannginnissamik kaammattuineq Landskasimut aningaasatigut kingunissaat suli ilisimanngilaa. Massakkumut taanna ilisimanngilarput, aamma massakkumut sukaterinerit assigiinngitsut nunarsuarmioqatigiit alloriarfigisaat, ilaatigullu aamma ingerlatseqatigiiffissuup nunarsuarmi namminersortut alloriarfigisaat qanoq aningaasatigut sunniuteqaqqissaasanersut ilisimaqqissaanngilarput, taamaattorli annertuumik sunniuteqarsinnaanerat nunarsuarmioqatigiit akornanni taanna takuneqarsinnaareerpoq. Ruslandip Ukrainemut tiguaaniarluni saassussinerata kingorna Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ataatsimiittarnerit unitsinneqarallarput. Ruslandimmi Ukrainemut saassussinera Issittumi Siunnersuisoqatigiinni nunat ilaasortaasunit Canadamit, Kunngeqarfik Danmarkimit, Finlandimit, Islandimit, Norgemit, Sverigemit aamma USA-mit assuarineqarpoq. Rusland Issittumi Siunnersuisoqatigiinni maanna siulittaasuutitaqarpoq. Ruslandillu Ukrainemut tiguaaniarluni saassussinerata kingorna Issittormiut Siunnersuisoqatigiinni suleqatigiinneq pillugu ataatsimoorussamik nalunaaruteqarput. Issittormiut Siunnersuisoqatigiit ataatsimiinnissaannut aallartitagut Ruslandimut angalassanngillat, nunat ataatsimoorussamik nalunaarput. Tamannalu nunatsinni Naalakkersuisut isumatusaarnertut nalilerpaat. Massakkut pissutsit aallaavigisaannik Issittumut aammalu Issittumut Siunnersuisoqatigiinnut pisut appakaatinneqannginnissaat uani anguniarneqarpoq. Taamaammallu marsip naanissaata tungaanut aaqqiissutissamik pitsaanerpaamik ingerlariaqqinnissaq tunngavilerniarneqarluni. Taassuma saniatigut Naalakkersuisuninngaanniit tunngavittut isumarivarput Issittup sakkulersorfiunnginnissaa aammalu nunarsuarmi Issittumut killeqarfeqartugut taakkua akunnitsinni Ilulissani nalunaarut aqqutigalugu isumaqatigiissutit aamma attanneqarnissaat tassuuna qulakkeerusukkatsigu. Akerleriineq nunat pissaanilissuit akornanni pisoq Issittumut appakaatinneqannginniassammat. Issittup imartaani naalagaaffinni sinerialinni tallimani, tassa Danmark Kalaallit Nunaannilu, Canadami, Norgemi, Ruslandimi USA-milu ministerit Ilulissani isumaqatigiissut 2008-mi akueraat. Kalaallit meerartaasat 22-t misileraataallutik 1951-imi Danmarkiliartinneqartuni sinneruttut arfiniliusut danskit naalagaaffianniit tamarmik immikkut 250.000 koruuninik taarsiiffigineqartussanngorput. Danmarkimi isumaginninnermut utoqqarnullu ministereqarfik taama paasissutissiivoq. Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen Danmarki sinnerlugu pisortatigoortumik allakkatigut meeqqanut misileraataasimasunut 2020-mi utoqqatserpoq. Utoqqatsernerlu maanna malitseqartinneqarpoq naalagaaffik taarsiissuteqartussanngormat. Taamani meeraasut arfinillit Danmarkimut 1951-imi nuutsinneqarnerminni namminneq ilaqutariittullu inuuneqarsinnaanermut pisinnaatitaaffitsik innarlerneqarsimanerarlugit danskit naalagaaffiat eqqartuussisunut suliassanngortippaat. Suliarlu isumaqatigiinnermik inerneqarpoq. Naalagaaffiillu pineqartunut immikkut 250.000 koruuninik taarsiissuteqartussanngorluni. Tamanna pillugu isumaginninnermut utoqqarnullu ministeri Astrid Krag ima oqarpoq. Meeqqat nuutsinneqarnerat Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuarisaaneranni taartuuvoq. Tamannalu takunngitsuusaarneqarsinnaanngilaq. Pisimasut meeqqanut annertuumik kingunerluuteqarput. Taakkumi oqaatsitik, kulturikkut kinaassusertik, ilaquttaminnullu atassuteqarnertik annaavaat. Taamaammat ministeriunerup utoqqatsernera inissaminiippoq. Aamma nuannaarutigaara taakku arfinillit naalagaaffimmiit maanna taarsiiffigineqartussanngornerat. 250.000 koruuninik taarsiiffigineqartussanngortut ilagaat tallimanik ukioqarluni misiliutaalluni Danmarkiliartinneqartoq Christine Heinesen. Jeg blev glædelig overrasket. Taama tupaallatsitaaneq nuanneqaaq. Tallimanngormat sianerfigineqarama paasitinneqarpunga taarsiiffigitittussanngortugut. Akiuunneq sivisusimaqaaq tamaviaarnarluni. Kisianni nuannaaqaanga ukiut taama amerlatigisut ingerlareersullu kukkunertik nassuerutigisinnalermassuk. Aningaasanik taarsiiffigineqarnissaq pingaartinnerpaasissimanagu Christine Heinesenip oqaluttuaraa. Utoqqatserfigineqarnissarmi taassuma pingaartinnerusimavaa. Aningaasallu ilaatigut Kalaallit Nunaannut angalanissamut Christine Heinesenip atorniarpai. Ja, jeg kunne godt tænke mig at komme til Nuuk her til sommer. Aasaru Nuuliassamaarpunga sivisuumik taavaniinnikuunnginnama. Aningaasanik taarsiiffigineqarnerat nuannaarutigaara. Danskilli oqartussaasa suliap suliarinerani kukkussuteqarput. Kalaallit meerartaasa 22 misileraataallutik 1951-imi Danmarkiliartinneqartuni sinneruttut arfiniliusut danskit naalagaaffianniit tamarmik immikkut 250.000 koruuninik taarsiiffigineqartussanngortut misileraataasimasut eqqartuussisuserisaminit tallimanngormat nalunaarfigineqareersullu eqqartuussisuserisuat Mads Bramming KNR-imut taama oqarpoq. Ukua meeqqat maanna kinguleruttui arfinillit utoqqatserfigineqaqqaariarlutik aningaasanik taarsiiffigitittussanngorput. Men jeg tænker, det har været lidt. Maannamut suliap ingerlanera eqqumiitsuusoq eqqarsaatigaara, akileerusussimappatami sooq eqqartuussivimmut tunniusseqqaassaagut, tassa apeqqutissara. Man tog dem væk fra Grønland. Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen Danmark sinnerlugu pisortatigoortumik allakkatsigut meeqqanut misileraataasimasunut 2020-mi utoqqatserpoq. Utoqqatsernerlu maanna malitseqartinneqarluni naalagaaffik taarsiissuteqartussanngorluni. Taarsiiffigitittussanngortut arfinillit Danmarkimut 1951-imi nuutsinneqarnerminni namminneq ilaqutariittullu inuuneqarsinnaanermut pisinnaatitaaffitsik innarlerneqarsimanerarlugu danskit naalagaaffiat decembarimi 2021-mi eqqartuussisunut suliassanngortippaat. Suliarlu isumaqatigiinnermik inerneqarmat naalagaaffik pineqartunut immikkut 250.000 koruuninik taarsiissuteqartussanngorpoq. Pineqartunullu arfinilinnut eqqartuussissuserisup suliaq danskit naalagaaffiannit kukkusumik ingerlanneqarsimasoq isumaqarpoq. Så man har fundet en Maannakkorpiaq danskit naalagaaffianni suliassat inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut itigartitsissutigineqartalernikuupput, taavalu eqqartuussivinni suliassanngortillugit, isumagalu malillugu tamanna kukkuneruvoq. Ukiunimi kingullerni taarsiivigineqarnissamut suliat tassani eqqarsaatigai. Det er både Godhavnssagen og Tassani soorlu pineqarput Godhavnimik suliaq aammalu Kalaallit Nunaannik suliaq naaggaaginnarlugit, tassalu asu inuttaat eqqartuussinissamik pinngitsaalillugit. Tamanna tunngaviusumik ajornartorsiutitut isigaara naak uannut sullitannullu ulloq nuannersuugaluartoq. Taamaakkaluartoq naalagaaffiup taarsiisussanngornera naammagisimaarpaa. Ajornerusumimmi pisoqarsimasinnaagaluarpoq. Jeg synes, det ville have været frygteligt at Ajorsimassagaluaqaaq ukiorpassuit ingerlanneqaratarsinnaasumik eqqartuussivimmi suliaqartoqarsimasuuppat, utoqqatsertoqareersormi ajortoqarneranillu uppernarsaasoqareersoq uani suliami kukkunerusimassagaluarpoq, taamaammat iluatsittumik ajugaasoqarnera nuannaarutigeqaara. Det var længe ventet. Taarsiiffigineqartussat arfinillit ministeriuneqarfimmut marsip qulingiluaani qaaqqusaasut Sermitsiaq AG allappoq. Nunatsinneersoq Ukrainemi Kyivimi najugalik Johan Høegh Hansen aamma Ukrainep kitaatungaaniippoq. Rusland saassusseqqaarmat illoqarfiit pingaarnersaaniippoq, maannalu danskit Rumæniamut qimaasut ikiorlugit ullut pingajussaa ingerlaareerlutik apuuttussanngortut KNR-imiit ataasinngormat oqaloqatigaarput. Rusland Ukrainemut saassussinera aallartimmat kalaaleqatitta ilaata Kyivimi najugallip qanimut saassussineq misigaa. Vi vågnede ved de store brag, der var. Qaarpallannerit annertuut itissutigaavut isumannaatsumullu toqqorluta. Kyivimi innuttaasut amerlanerpaat piareersimapput, ininut qimaaffissianukarput, nerisassaqarlutik imigassaqarlutillu piareersimareerpummi. Johan Høegh Hansen ukiut marluk kingulliit Kyivimi najugaqareerpoq. Ukrainemiumik arnaateqarpoq suliffeqarlunilu. Ukrainemullu Ruslandip saassussinera piareersimaffigigaluarlugu tujorminarnerarpaa. Det var jo frygteligt, fordi vi har jo aldrig troet på det. Ersinarluinnarpoq, upperisimannngikkaluarparput taama pisoqarnissaa piareersimaffigiinnarluguli. Sakkutuutut danskit illersornissaqarfianiillunga sorsuuttunut Bosniami Afghanistanimilu qaartartumeerinerit misigereernikuugaluarpakka, taamaakkaluartoq Kyivimi missilit raketsit timmisartumiillu qaartartumeerisoqarmat annilarneqaaq. Sakkuannerillu Kyivimut qanillimmata tallimanngornermi ullaakkut qimaassallutik aalajangerput. Johannip arnaatini ilaqutaalu danskit tallimat allat ilagalugit katillutik 14-iullutik Rumæniap tungaanut biilerlutik qimaapput. Ullut marluk ingerlaneranni akunnerit 33 1000 kilometerit missaannik isorartutigisoq ingerlaarpaat. Maannalu Karpatiskip qaqqarsuinik taaneqartartut ilaanni illoqarfimmi isumannaatsumi qasuersaarput. Og det har været en stressfuld og Uippakajaarnarlunilu eqqarsartaatsikkut assoroornaqaaq, suli ingerlaarnerput naammassinngilaq, Rumæniami killeqarfianut 30 kilometerisut ungasitsigisumiippugut. Aqutaa uippallernaqisoq ingerlaffigereerlugu ullut marlungajaat eqqissisarnissamut qasuersaarnissamullu atussallugit aalajangernikuuvugut. Timikkummi eqqarsartaatsikkullu suli qasoqqaqigatta. Rumæniamut aqagu ullaap tungaa ingerlaqqissallutik pilersaaruteqarput. Taamaalillunilu danskit ukrainermiullu ingerlaqataasut Rumæniamut apuutissavaat. Danskillu Danmarkimut ingerlaqqinnissaat isumagereersimallugu Johannip oqaluttuaraa. Johannilu Ukrainemiiginnassalluni aalajangerpoq. Naak sakkutuutut misilittagaqaraluarluni sakkuattunut peqataassanngilaq. Jeg kommer ikke selv til at være involveret i direkte kampe. Meeqqakka akisussaaffigigakkit sakkuaannernut toqqaannartumik peqataassananga neriorsornikuuakka. Taakku Danmarkimi najugaqarput. Sakkuaannermut peqataassanngilanga, inuilli ikiortariallit ikiorlugit peqataaffigissavara. Sumiiffinnilu isumannanngitsillugu maani nunamiiginnarallassaanga. Sammisamiiginnassaagut. Ukrainemit inuit 500.000-it sinneqartut nunaminniit qimaasut Naalagaaffiit Peqatigiit naatsorsorpaat. Savalimmiunillu oqartussat nalunaarutigaat Ukrainemit qimaasunit tikilluaqqusinissaminnut piareersimallutik. Nunarput Savalimmiunisulli qimaasunik tikilluaqqusissanersoq partiit siuttui oqaloqatigeqqaarlugit isummerfigissallugu Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep oqaatigaa. Nunatsinni partiit akunnitsinni tamanna eqqartugassarivarput aammalu qanoq alloriarfiginiarnerlugu tassuuna tunngavississallugu. Taanna pingaarnerpaarpaajuvoq ataatsimoorfiusariaqarnera. Tulliatut oqaatigisariaqartassaaq massakkoqqissaaq misissuigatta. Ukraineminngaanniit innuttaassulinnik maani nunatsinni massakkut sulisoqarnersoq taakkualu aamma qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaaneranut alloriarsinnaaniuk tassuuna tiguneqarsinnaaniassammata. Qimaasunilli nunatsinnut tikilluaqqusinnginnitsinni nunatsinni ajornartorsiutaasut aaqqinneqarnissaat salliunneqartariaqartut partiit siuttuisa sisamaasut KNR-imut pingasunngormat oqaatigaat. Ukrainemiorpassuit nunaminni toqqissillutik inuusinnaannginnamik ulluni makkunani qimaasorpassuupput. Amerlanerit Polenimut apuussimalerput, ilaalli tappavanngaanniit nunanut allanut soorlu Europamut ingerlaqqittarput. Nunatsinniillu qimaasunik tikilluaqqusissagutta suliassat qimaasunut attuumassuteqartut qulakkiigassat arlaqartut qulaajaqqaartinnagit partiit siuttui oqaloqatigilluartariaqartut Siumup siulittaasua isumaqarpoq. Nunarput qimaasunik tigusissappat qulakkiigassagut arlaqarput ineqarniarnikkut, suliffissaqarniarnikkut, ilaqutariillu qanoq ikiorserneqarnissaannut tunngassuteqartut. Taamaattumik apeqqut taama annertutigisoq qulaajarsimatinnagu, paasilluarsimatinnagu, torrutiinnarlugu qanoq inissisimassanersoq oqaatigiuminaappoq. Aamma Naleqqamit assingusumik isummerput. Isumaqarpugut inuiaqatigiinni maannakkut inissaaleqinerujussuaq. Ajornartorsiutit annertoorujussuaq pigitillugit aamma angerlarsimaffeqanngitsut aamma amerlatigiitillugit iliuuseqarfiginiarneranut naalakkersuinikkut aallarteruttorfiani taakku iliuuseqarfiginerat innarleqqissappata eqqarsarnartoqartittorujussuuarput. Aammali qimaasunik nunatsinnukartitsinnginnermi peqqinnissaqarfimmi aaqqitassat siulliunneqartariaqartut Naleqqamit isumaqarput. Peqqinnissaqarfimmi nakorsiarniartarneq ilungersunartorujussuarmik inissisimaffiuvoq. Taakku aaqqeqqaarnagit arlaatigut ikiorusunnaraluartoq. Nammineq aaqqeqqaarnata taamatut nammineq ikioqqaarnata innarleqqissagut uggornartorujussuartut isigalutigu eqqarsaatigeqqissaarlugu aaqqitassatut isigaarput. Qimaasunillu tikilluaqqusissagutta allanik ikiuilinnginnermi inuiaqatigiittut ajornartorsiutit salliunneqaqqaartariaqartut Demokraatit aamma isumaqarput. Tassami ila inuiaqatigiit maannakkut inissisimaffipput eqqarsaatigalugu piviusorsiortumik eqqarsarluta ikiuunnissarput eqqarsaatigilluarpoq. Soorunami Kalaallit Nunaat 100.000-ilikkaanik qimaasunik tigoraasinnaanngilaq. Taamaammat piviusorsiortumik taanna isigalugu qanoq ikiorneqarsinnaasut suullu uagut tunniussinnaanerigut qimaasuninngaanniit tigusatsinniit, taanna piviusorsiortumik eqqarsaatigalugu soorunami una oqallinneq ingerlassaaq. Taamaammat Naalakkersuisut siulittaasuata partiit siuttuinik oqaloqatiginneqqaarniarnera isumaqatigaat. Sorsunnermi ikiuussinnaanissarput assigiinngitsutigut qimaasunik tigusinikkuuppat allatulluunniit taanna ilutsinni oqaloqatigiissutigilluartariaqarparput. Nunatta qimaasunut ikiuunnissaani killissaq sumiinnersoq Atassutip siulittaasuata nalorninartumiittoq KNR-imut allakkatigut akissutigaa. Inissaaleqinermullu artukkiinngitsumik nunatta iliuuseqarnissaa kissaatigalugu ilanngullugu oqaatigaa. Qaqortoq 2025-mi ukiakkut mittarfeqalerpat Narsarsuaq sumut atorneqalissava? Apeqqut taanna Naalakkersuisut peqataaffigisaannik Narsarsuarmi ataasinngorpat oqaluuserineqassaaq. Mittarfeqarfimmi akunnittarfimmilu sulisut ilaasa suniarnerlutik aalajangiutereersimavaat. 1974-imili Narsarsuarmioq. Massakkut uani Hotel Narsarsuarmi eqqiaasoq Narsarsuarmiiginnarusuppoq. Aamma utoqqalinerit. Qiimmarusunneqigatta. Manna nuannernermik nunaralugu eqqissisimanartoq. Upernaaq ukiakkit. Suna tamarmi nuannerami. Mittarfeqarfimmi uani massakkut qatserisartuusup Narsarsuaq Kujataani mittarfeqarfittut qitiusumik inissisimajunnaarpat ilaquttanilu sunniarnerlutik aamma aalajangiutereersimavaat. Qaqortumut nunissaq taanna soorlu pilersaarutigigipput. Hotel Narsarsuaq mittarfeqarfiillu sulisoqangaatsiarput. Hotel Narsarsuarmut attuumassuteqartumik soorlu igaffimmi, sutorniartarfimmi, saaffiginnittarfimmi, eqqiaanermi allanilu sulisut ilinniartut ilanngullugit 30 missaannik amerlassuseqarput. Elisa Frederiksenilu Narsarsuaq Kujataani angallannermi qitiusumik inissisimajunnaarpat nunaqarfimmiiginnarusuppoq. Suliffisaqassagutta soorunalimi sulisinnaatsilluta sulerusuppugut. Mittarfeqarfimmi qatserisartup Qaqortup mittarfissaa 2025-mi atorneqalerpat suliffiginiarlugu qinnuteqarfigissamaarpaa. Qinnuteqarfissanngorpat soorunami misiliillunga qinnuteqarfigiumaarpara tassa mittarfitaariarpat Qaqortumi. Hotel Narsarsuaq mittarfeqarfiit allallu siunissami sumut atorneqalissanersut suli aalajangertoqanngilaq. Arlaatigut suliffeqarfittut ingerlanneqarsinnaanerat Narsarsuarmiut massakkut Narsarsuarmi suliffeqartut kissaatiginartippaat. Neriuppunga arlaannik nassaassasoq suliffissanik taavalu ingerlaqqinnissaa Narsarsuaq pisariaqarami. Tassa eqqarsarneqanngillutik illutailaa pilerinarnermi taava immaqa ukiut ingerlanerini materialerip kingorna tikeraarfigisinnaallugu, najugaqarfigisinnaallugu taamatut aamma iluatinnaateqaraluarpaa. Tassa naluarput seqineq qaqugu isikkoqarumaanersoq. Narsarsuarmiiginnarnissaminulli aalajangereersimasup siunissaq suli qulakkeersimannginnerarpaa. Ja, tassa utoqqanngorittami immaqa kisianni utoqqaat illuanni ukimaarpugut ajussanngikkutta. Taamanikkut nalunaarnavianngilaq. Narsarsuup siunissaa pillugu Narsarsuarmiut Naalakkersuisunut ilaasortat pingasut Kommune Kujallermilu borgmesterip peqataaffigisaannik ataasinngorpat ataatsimiisinneqassapput. Nuummi ukiuni qulini aatsaat taamak issitsigeqqippoq. Silamilu sulisartunut soorlu sanasunut issinnera sulinerminni malugingaatsiarpaat. Sanasut ukua pisarnermisut ullumi marsip aallaqqaataani sanapput. Februaarip qaammataa naaqqammerpoq, februaarimilu issinnera ima eqqaamasaqarfigaat. Naammagittarsinnaassuseqaruloortariaqarpoq. Qiusartusi? Ja. Ullut ilaanneqartarpugut sulinerput ingerlatiinnarniarlugu ilaanni kuuerimik iseqattaarluta kissassariartulaaqattaarluta iluunniit. Nuummi ukiuni qulini kingullerni februaarip qaammataani issittarneranut sanilliutissagaanni illoqarfimmi aatsaat taamak issitsigivoq. Sulinitsinni tamatsinnut sunniuteqarpoq. Silarlukkaangat imaluunniit issippallaaraangat sulinngitsoortariaqartarput. Arlaqarput. Tassa taamaasilluta taava isaasalerlugu tiiminik annaasaqarluta isertitassatsinnik annaasaqarpugut. Kisianni tassa allatut ajornartumik silaqqitillugu weekendini arfininngorneq sapaallu suliinnartariaqartarpugut ulluinnartuulli. Nalinginnaasumiit issinnerunera suliniarluni imaannaanngittarsimaqaaq. Aamma qiiallualaarsimatilluni nukiiarnartarnermik timikkut. Taava angerlaraangat soorlutalu qasulertaratta. Piffissaqarfigisinnaarusutagut meeqqagut tamakkua piffissaqarfiginngitsoortarpagut ilaanni soorunami. Nuuk februarimi nalinginnaasumiit issinnerusoq DMI-mi silasiortup oqaatigaa. Februar måned er generelt den koldeste måned, men Februarip qaammataa nalinginnaasumik qaammatini tamanit issinnerpaasarpoq. Kisianni ukiuni 30-ni kingullerni nalinginnaasumiit issinneruvoq. 8,3-mik issittaraluarpoq, maanna februarimi 13,1-imik issippoq. Taamaammat ukiut qulit ingerlanerini aatsaat taama issitsigaaq. Nuummi isikilliimeqqippoq. Ullumikkullu qulinik issinnera sanasup iluareqaa. Iluaqaaq, aamma eqqissisimanarneroqaaq sulilluni, suliamik angusaqarnerunissami isumalluarnarnerulerpoq. Aamma ulloq naallugu sulisinnaanngornerput iluaallaatigeqaarput. Issippallaaraangammi sulinerminni kinguaattoorsinnaasarput. Nillernera unamminarnerpaasarpoq sulinerup nalaani isigaalertoorneq. Tassani taava timimik sunniuteqartarpoq naalliunnartumik. Taava issilluartillugu aamma atortut qereqqasut, batteriit qereqqasut. Tamarmik taamaasiortillugu naalliunnaq tassami kigaallannartaqaaq. Nuummi arfininngorpamiit isseerunnerussaaq nunasarnilissallunilu. Taama DMI-p silasiortuata marlunngormat aamma oqaatigaa. Sisimiut eqqaa sikummat aalisartut, sikumi aalisartut takussaapput. Taamaattuaannarsimanngilarli. Sisimiummi eqqaa ukiorpassuarni sikuneq ajoraluarpoq. Sikumi aalisartut alakkarterpagut taavalu sooq taama sikutiginersoq DMI paasiniaaffigalugu. Sisimiut imartaani siku ukiorpassuarni takussaasimanngikkaluartoq ukioq manna arajutsisassaanngilaq. Sikkorissorsuuvoq manna assut sikuvoq. Ilaatigut putujuminaalluni. Assorsuaq alutornarpoq, qangatsiarli taamannak mannasaarput sikugami qangatsiarli. Alutornaqaaq. Aalisartut piniartullu arlallit sikumi takussaapput minnerunngitsumillu naajat iluatattut. Tassa aliikkutsiullugu tamaanngarujoortarpunga. Nuannernermik aliikkutarujoorlunga. Ilaanni saarulleqqa nalliuttarput, ilaanni akuusarput, kisianni uukkat uarneruvoq, uukkat taakku, uukkat saarulleqqa ilaanni akuusarput. Sikunera aalisartunut umiatsiaararsortunut kalluaavoq. Aningaasaqarnitsinni kalluaagaluartoq ajunngilaq. Atussaavara. Taamaakkaluartoq. Susassaqarniutigalunga aalisarujoorpunga. Aatsaat ippassaq aalisaratta iluanni. Pisaqalaartarpunga. Nuannerpoq ilumut. Timoor Filemonsen ukiorpassuarni aalisartuullunilu piniartuuvoq, taassumalu oqarnera naapertorlugu Sisimiut qangarujussuarli kingullermik sikuvoq. Eqqaamanerlunngikkukku taama sikorujussuarpoq. Tassami soorlu taamatut sikuvoq 80-ikkut qanillisut. Taama sikuvoq. Kisianni soorunami sikusaraluarpoq makku kangerlugit, kisianni imatorsuunngitsoq. Naak sila kiatsikkiartoraluartoq sikunera Timoop ima akisutissaqarsoraa. Uanga isumaqarpunga assut nittaattorsuugami, ila nittaalaqattaartorsuugami. Taava aamma una imeq tarajoq imermik akugaangami qularnanngitsumik sikujasuararsuanngortarami. Una tarajuinnaalluni taavalu sarfaq apeqquterujussuusarluni. Naqatsini saffiilli qaammatini kingullerni pisarnermiit amerlanerusimaneri DMI-miit nassuiaatigaat, amerlaneruinnarsimanngillalli. Naqatsini saffiit taakkua qaqutigoortumik sakkortussuseqarput, taamaattumillu silaannaq nillertoq Kalaallit Nunaata kujataanukartippaat. Taannalu sineriammi sikunnguppoq. Pisarnermillu annertunerusumik sikoqarnerutitsilluni. Ingammik Nuummiit Sisimiunut februarimi sikoqarnerunerani maluginiarneqarpoq. Aalisarujoorlugit nuannernermik nalliuttarput, qaangiuttarput nuanneqaat. Sikumi aalisartumik naggasiuteqarluta ilanngutassiaqareeratta sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat tamaanga naanialissavagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Ajunnginniarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.